Kudaladala emzini wasentshonalanga kwakukhona ihlekana labantu elalidalwe ngumdali. Umdali wayevuka insuku zonke ekuseni esiyabuka izidalwa zakhe. Lazo zazivuka zizombona, zijabula nxa esedlula. Ekabani lentonga iyabuza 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 ekabani lentonga ngeyakho zami uzayisebenzisa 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 ngeyakho zami uzayisebenzisa ekabani ntonga ngeyakho zami uzayisebenzisa ngeyakho zami uzayisebenzisa ekabani ngeyakho zami uzayisebenzisa ekabani lentonga ngeyakho zami uzayisebenzisa. Ngokuya kwesikhathi abantu badakeka ngokuvuka bebona umdali. Bakhetha ukuvuka bebukela omunye wabo owayehlabelela ngelizwi elihle. Abazange bembone okweminyaka eminengi, baqalisa ukugula lokulamba kakhulu. Bakhumbula ukucela njalo kumdali ukuthi bephile kuzifo ezase zibaphethe. Ungasichiyi mdali. Siyavuma siphambukile endleleni yakho. Kodwa siyacela ungasichiyi. Sebazama ukusinqindisela phansi. Sebafuna kwenzakala umonakalo. Ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu. Ngithi ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu. Sebazama ukusinqindisela phansi. Ubani osemahlamvini? Yimi nwapha. Ngakutshela ukuthi ungabe ngiphambanisa nxa ngisatshintsha imbala yami. Hayi akumangalisi lokho. Lami ngilembala eminengi nje. Kodwa ayitshintshi mngane wami. Imisindo le ivela ngaphi? Imikhuleko yabantu bakhe akaze abaphendule lokho baqalisa ukuhlupheka. Kodwa thina kulanto esingayenza la. Ngingayabacelela ukuthi baphile. Wena uyafika ngemva kweminyaka eyinkulungwane wena. Okusalayo ngiyabe ngifikile. Wena ubusithi senze njani? Mina bengisithi abantu kumele befe ukuze bechiye ukuganga lokubanga umsindo. Ukuze njalo abaseleyo baqale ukuhlonipha lokubonga umusa kaMdali. Ngangivele ngikwazi ukuthi ulomoya omubi. Hamba uyebacelela kuMdali uzwe ukuthi uzathini. Abantu bakho bayakhuleka. Baphendule. Abangithandi bayangizonda. Babengangifuni besakholisa. Lalelisisa. Ungasichiyi mdali. Siyavuma siphambukile endleleni yakho. Kodwa siyacela ungasichiyi. Angiboni ukuthi uzwelo lwami lungabafanela. Khona lokho okukhulumayo yikho Nkosi. Nwabu, ngizakupha ithuba lokubasindisa. Yebo Nkosi. Hamba
uyebatshela ukuthi bangafi. Kuphela Ilizwi lami lizahlala kuze kube laphakade. Mdali, uthume unwabu ukuthi ayesindisa abantu abakuzondayo. Ukusinda kwabo akukho ezandleni zabo. Kusezandleni zikaNwabu. uNtulo akasoze akholwe izinto engizibone emhlabeni. Sengike ngadlula lapha. Umhlaba wakho uyalahla. Hamba uyetshela abantu ukuthi bangafi. Hamba uyetshela abantu ukuthi bangafi. Abantu bazazwisisa ukuthi bese ngilambile. Phela ngilunwabu nje. Lami indlala iyangithaya. Sekudlule isikhathi esingakanani unwabu lokhe wahamba? Wena ufuna ukuyatshelani abantu? Isifiso sami Mdali yikuthi bonke babekwazi ukukubonga. Bevuke ekuseni bekubonge ukuthi bavuke bonke bephilile. Lokhu kuzayenza ukuthi bangaphili impilo buchapha ngoba lonke ithuba lingaba elokugcina. Hamba uyetshela abantu ukuthi baza kufa bonke baphele. Ulesiqiniseko Mdali? Kumele basinda abantu, basinda abantu, kumele basinde, basinde, basinde. Sisu, singenzani? Ezinye izithelo zimunyu, ezinye zimnandi. Hawula sekuzaphela bakithi. Sekuzaphela bakithi. Hayi, bazibuko. Indlala sizaphela. Haya. Halala. Kanti indaba bengangihlangabezi. Ngiliphathele indaba ezimnandi zidalwa zikaMdali. Nansi izithelo indaba zakhona zifuna lidlile. Mina ngiyalithanda kakhulu. Ngahlala phansi loMdali ngamtshela ukuthi uyabona izidalwa zakho kumele ziphile kahle okweminyaka engapheliyo. Ngoba njani? Ngoba mina ngiyalithanda. Hey, kuhamba njani kanti? Ntulo, ubaceleni. Uthe sizabona uMdali okokugcina. Lami bengizalitshengisa uMdali. uNtulo uthe sizakufa sonke siphele du ngelinye ilanga. Thina sesibambe elikaNtulo. Ngangitshela ngonwabu wenu lo. Phanjaniswa ngamehlo akhe labhodayo. Imhlolobani yena le? Bahambe sikiza. Phanjaniswa uhambe sikiza. Lunwabu bakithi.
ilizwi likaNtulo lafika kuqala kwaba yikho ukufika kokufa. Amangcwaba agcwalisa isigodlo sonke, kodwa abantu baqalisa ukusebenza. Baqalisa ukuchitha isikhathi lezimuli hatshi ukutshona besilwa belalele izinto zemhlabeni. Sebazama ukusingcindezela phansi, sebafuna kwenzakala umonakalo. Ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu, ngithi ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu. Sebazama ukusingcindezela phansi, sebafuna kwenzakala umonakalo. Ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu,